Nyob zoo yog ib tsoom phooj ywg mog thiab tshua sawv daws. Zoo siab uas rov qab muaj lub sij hawm los yog caij nyoog hnub no rov tau los mus sib ntsib nyob rau saum huab cua los yog nyob rau YouTube no na. Es kuv yuav rov qab muab tej tshuaj siv los yog tshuaj ntsuab tham me ntsis tuaj pub rau nej sawv daws cov uas nej nyiam tshawb txog los yog nrhiav txog tej tshuaj coj los mus siv los yog kawm txog tej tshuaj ntsuab ntawm no. Mas tus tshuaj qhov no, mas tus tshuaj ntawm no nws kuj yog ib tug tshuaj uas yog tshuaj tuaj rau nram tej hav zoov xwb. Thaum nej pom li no tej zaum cov paub ces nej yuav paub lawm na. Peb hu ua tus tshuaj zaub ntswg npuas no yom. Tsis paub tias seb nej cov phooj ywg sawv daws lossis cov niam cov txiv nej ho hu li cas. Mas tus tshuaj no kuj yog ib tug tshuaj uas muaj ntau ntau kawg li os. Nws nyiam tuaj rau nram tej uas qhov chaw uas muaj chiv, xws li muaj tej quav qaib quav npua los yog quav nyuj quav twm. Nws yuav tuaj ntau ntau ua tej kooj tej kooj na. Nws zoo kawg kiag ces nws ntev tau li ib nyuag dos txhais ntawd xwb. Xuas ntau ces yeej nyob rau ntawm uas nim no npoo av xwb os. Mas kuj yog ib co tshuaj uas yog thaum peb yuav siv ces peb nrhiav yooj yooj yim xwb. Yog peb tsis paub tias tshuaj ces txawm nyob ntawm ko taw los peb yeej tsis paub muab na. Tiam sis lub sij hawm hnub no kuv yuav muab tham me ntsis raws li uas kev siv ntawm kuv tuaj pub rau nej sawv daws. Mas tej zaum nej sawv daws tus yuav siv li cas los kuj muaj cov phooj ywg. Nyob li ntawm kuv ces hais txog tsob zaub ntswg npua ntawm no na, mas kuv siv coj los mus kho muaj ob peb tug mob thiab. Yog lub sij hawm thaum uas koj tau tus mob xws li yog koj tso zis, koj tso zis zis dawb dawb yom, los yog zis ua kua ntxhais yom, ces koj yuav tau muab tus tshuaj ntawm no coj los mus rhaub haus. Koj rhaub li ob peb lauj kaub ntawd sib haum seb koj ho zoo li cas na. Yog koj yuav ntxim ces tsis tas koj haus ntau li, koj haus li ib hnub ob hnub ntawd xwb ces koj tso zis yuav ntshiab zuj zus tuaj lawm. Yog thaum zoo li no ces yog koj ntxim lawm ntag, ces koj tsij rhaub haus tas li rau. Thaum twg koj tso zis ntshiab ntshiab yam li uas yus tsis muaj mob los yog pom koj tib li yus cov zis lawm no ces koj mam li tsum, mam txhob haus cov tshuaj no lawm xwb. Mas nws kuj yog ib tug tshuaj uas zoo kawg li thiab cov phooj ywg, yog hais tias nej ho muaj tus mob zoo li ntawd no los ho muab coj los mus siv seb koj tus kheej nws puas yuav ntxim li cas na. Dhau li ntawm uas cov neeg uas yog koj tso zis nro los yog tso zis dawb li ntawd lawm, tseem zoo rau cov neeg lub sij hawm thaum uas koj ua kub ua hno zoo li koj yuav ua npaws ntawd, koj cia li muab cov tshuaj ntawm no coj los mus rhaub haus ib yam nkaus, ces yuav ua rau koj, nim no qhov koj kub kub ntawd nws yuav tu zuj zus, thiab zoo li koj yuav ua npaws ntawd ces koj tus npaws ntawd cia li tu cia li tu lawm. Ces thaum no nws kuj yuav zoo zuj zus rau koj thiab. Ho yog tias lub sij hawm thaum koj kub kub ntawd ces koj cia li muab nws de tsuag cov nplooj ntawm no los, muab tso huv huv li qhov no ces koj cia li muab nws nim no zuaj tsuag tsuag rau ntawm tes, los yog muab tsoo kiag kom mos tsawv, koj cia li muab txhuam rau tus neeg ntawd xwb los nws yeej zoo ib yam thiab. Ces yog koj ntxim lawm ces koj ua li ntawd xwb los yeej zoo lawm na. Mas dhau li ntawm qhov ntawd lawm thiab cov phooj ywg tseem zoo coj los mus kho rau cov neeg uas nws mob raum los yog raum tsis muaj zog. Koj yuav tau siv tus tshuaj ntawm no coj los mus pab cawm kom koj lub raum muaj zog thiab yom. Thaum uas koj lub raum puas tas kuv piav tsis kawg na yom, ntawm uas qhov koj tso zis nro los yog tso zis dawb ntawd, ib qho ces nws kuj yog tub xav hej ces nws kuj yog los ntawm koj lub raum thiab, los rau ntawm koj lub zais zis thiab, qhov ntawd nws muaj ntau ntau xav hej yom. Qhov koj tso zis dawb zis nro ntawd ces tej zaum kuj yog los ntawm koj lub raum los yog hais tias muaj teeb meem los ntawm koj lub raum, nws cais, nim no tej dej ntawd nws cais tau tsis zoo lawm, nws ua rau koj cov dej los yog cov uas nim no zis uas los ntawm koj tej nqaij tej ntshav ntawd na, ces nws ua tsis tau cov zis ntshiab li uas cov neeg tsis muaj mob na, nws phij pov ka tib ntawm koj lub raum lawm. Ces koj yuav tau haus cov tshuaj no mus kho. Ho qee tus ces nws yuav kwj rau ntawm lub zais zis yom, mas kuj nyob ntawm uas tus neeg mob ntawd seb nws ho yog mob li cas tiag. Mas hais txog ntawm lub raum tsis muaj zog ces koj yuav tau haus tus tshuaj no mus pab na, mus pab. Thaum koj lub raum nws tsis muaj zog ces nws ua hauj lwm tsis tau zoo lawm thiab, yuav ua rau nws lim koj tej dej uas los rau ntawm koj tej roj tej ntshav ntawd, nws yuav lim tsis tau zoo, thiab koj lub raum nws yuav tsis muaj zog ntog lawm, ces yuav ua rau koj tus neeg ntawd nws phob vog zuj zus tuaj. ces koj yuav tau haus cov tshuaj ntawm no na, mus pab cawm los yog pab rau kom koj lub raum nws muaj zog. Ho xws li cov neeg uas nws phob vog yom, nws ces phob vog tes taw o o nruj nruj, ua rau koj tej plhu nws zoo li nws txawj o txawj tuab tuaj lawm, tej tes taw nws puv puv los sis yog tias nruj nreem. Thaum zoo li no lawm los koj yuav tau muab uas tus tshuaj ntawm no coj los mus rhaub haus. Mas qhov phob vog ntawd ces cov phooj ywg nws yog los ntawm lub raum thiab xwb na, mas nws kuj yog zoo ib yam nkaus. Ces kuj nyob ntawm koj, ib txhia no mas yog lub raum tsis muaj zog no ces nws yuav tsis tau phob vog, nws yuav tsis tau phob vog na. Nws yuav ua rau koj tus kheej ntawd lim koj tej no dej uas los ntawm koj lub ceg ntawd lim tsis laib zoo ib yam puag ta tham rau ntawd yom, thiab nws yuav tsis muaj zog ntog lawm. Ces thaum no koj mus kuaj rau ntawm tej tsev kho mob, koj haj yam yuav paub zoo na. Mas koj mus noj tej tshuaj loos nrad los yeej tau. Es yog tias koj tsis noj tej tshuaj loos ntawd, koj yeej paub tias koj lub raum ntawd nws tsis muaj zog lawm no na, ces koj yuav tau mus ntes tus tshuaj ntawm no coj los mus siv los pab cawm li ntawd. Koj tsis haus kom ntau ntag cov neeg phob vog mas ua rau koj lub raum ntawd nws twb muaj qhov phim pov kas tij los yog tias, yog tias puas los twb puas lawm na yom. Ces koj yuav tau haus cov tshuaj no mus kho pab cawm kom koj lub raum ntawd nws muaj zog, lim tau tej dej ntawm koj lub ua ce ntawd tawm, thiab ua rau koj cev nqaij daim tawv ntawd nws yuav tsis o tsis nruj los yog tsis phob vog tuaj lawm na. Mas yog tias cov neeg koj mus pom niag neeg o o, niag neeg phob vog ces yuav tau haus cov tshuaj li tham ntawd, es seb nej tus kheej nws puas yuav ntxim. Mas txog cov neeg uas phob vog li no peb yeej pom coob coob leej ntau tus, xuas ntau yog peb tsis kho tiag tiag ces tus neeg no nws yuav puas mus yom. Ua mus ua tuaj ces koj lub raum no tuag, tsis muaj zog ua tsis tau hauj lwm lawm. Mas peb ua neeg no nyob ces qhov peb muaj txoj sia no peb yuav tau noj tau haus, nrhiav khoom noj mus yug yus lub cev. Thaum koj noj rau hauv lawm, yog tias yus lub raum no lim tsis tau yus tej dej tawm, ces qhov ntawm no nws kuj yog ib qho uas muaj kev phom sij rau yus txoj sia thiab. Mas thaum peb ntsib tej teeb meem zoo no ces peb tau mob siab kho na. Mas ntawm tus neeg phob vog ces nws zoo li ntawd os. Ho dhau li ntawd tseem zoo rau cov neeg uas lawv hais tias lub ntsiab muag daj daj yom. Ntsiab muag daj daj, tus neeg uas yog neeg daj ntseg tseem tsawv na, los yog tus neeg uas ntsiab muag daj tseem yom. Mas yuav siv tus tshuaj no coj los mus kho ib yam nkaus thiab. Cov neeg uas zoo li ntawd ces tub ntxhais thiab los yog tias mob ces mob rau nws lub tsib os cov phooj ywg sawv daws yom. Yog koj paub tsis zoo ces koj nqis mus kuaj los yeej tau, tiam sis tus a kas mob koj ntsia tus neeg xwb koj yeej paub lawm. Thaum nws mob ces nws zoo thooj li qhov kuv tham ntawd, yog tus neeg zoo li ntawd ces yog mob tsib na. Mob tsib los nws kuj yog ib qho uas yuav haus tus tshuaj no mus pab kho thiab, uas yuav ua rau koj lub tsib ntawd nws yuav muaj koj tej dej tsib los yog lim tej dej tsib ntawd los zoo, ua hauj lwm mus los tau yooj yim yom. Yog tias thaum koj mob koj lub tsib ntawd lawm no ces cov phooj ywg, yog koj mus nrhiav dab tsi rau los tsis zoo ces yog kawg hlais tawm los yog phais lub tsib ntawd tawm xwb mas thiaj li yuav tau. Es kuv yuav muab nws tham me ntsis li no tuaj pub rau nej sawv daws cov niam cov txiv cov nkauj cov muam, cov uas nej nyiam nim no los mus tshawb txog tej tshuaj no coj los mus siv yom. Mas tej tshuaj ntawm no nws kuj zoo ntau ntau yam li ntawd na, txij li qhov kuv paub xwb. Uas tej niam tej txiv lawv ib txhis qhia los mus ces siv li ntawd na, thiab ho keev muab rau tej phooj tej ywg, cov neeg uas mob ces muab txij li ntawd. Es nej sawv daws ho txawj siv li cas los kav tsij siv mus yom. Hais txog tej tshuaj cawm siav los yog tshuaj noj coj los pab cawm yus txoj sia no ces peb kho li cas los tsuas kom yus tus mob ntawd nws zoo mus xwb. Qhov no yog ib qho uas tseem ceeb tshaj plaws yom. Es cov phooj ywg, kuv yuav muab tus tshuaj no tham los xaus tseg li no xwb. Thaum kawg no zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws lub caij nyoog los yog lub sij hawm los mus koom. Es thov kom nej sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb mam los sib ntsib dua rau hnub tshiab los yog tus tshuaj tshiab tom ntej no.